Namaṃ bhante saṅghaṃ namassāmi. Upajjhāyā guṇuttarāni paṭipadatāni sādhu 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 sādhu. กราบพร้อมกัน กราบ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Uposathakaraṇatto pubbe navavidhaṃ pubbakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Dandāsamājjanañca tathā padīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpathapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesañceva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca bhikkhugaṇanā ca bhikkhunīnamovādo cāti. Tattha purimāni cattāri bhikkhūnaṃ vattañcānantehi bhikkhūhi katāni parinibbitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana imissaṃ abaddhasīmāyaṃ hatthapāsaṃ vuccitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuācikkhanaṃ. Utunidhā pana sāsane hemantāgimhāvasānānaṃ vasena tīṇi honti. Ayaṃ vasānutu, imasmiñca utumhi sattā ca uposathā ekā ca pavāraṇā, iminā pakkena eko uposatho sampatto, chā ca uposathā ekā ca pavāraṇā avasiṭṭhā iti. Evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Evaṃ bhante. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge aṭṭha bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Evaṃ bhante. Bhikkhunīnamovādo pana idāni dasaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ katattā nikkaraṇokāsānaṃ pubbakiccānaṃ pakatiyā parinibbitattā. Evantaṃ navavidhaṃ pubbakiccaṃ parinibbitaṃ hoti. Nibbite ca pubbakicce saceso divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaki, na maññatro yathāyuposatho paṇṇaraso. Yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakatattā pārājikaṃ anāpannasāṅghena vā anuṭṭhitā. Te ca kho hatthapāsaṃ vuccitvā ekasīmāyaṃ ṭhitā, tesañca vikālabhojanādivasena vatthusabhāgāpattiyo ce na vijjanti, tesañca hatthapāsehatthapāsato bahikaraṇavasena vācetabo koci vācanīyapuggalo ce natthi. Evantaṃ uposathakammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kataññuttarūpaṃ. Uposathakammassa pattakallattaṃ viditvā idāni karayamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Sādhu. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kāreyya, pāṭimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pāṭimokkhaṃ uddisissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā tanhopi bhavitabbaṃ. Tanhopi bhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vadissāmi. Yathā kho pana paccekabuddhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvātatiyaṃ anussāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvātatiyaṃ anussāvayamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammavutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena ujutāpekkhena santi āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatra ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhaṃ apaccakkāya dubbalyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ patniṃ seveyya, antamaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā, corosi bālosi muḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, handa purisa kiṃ tuyhi iminā pāpakena dujjīvitena matante jīvitā seyyoti. Iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya: Ajānamevaṃ āvuso apaccaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, pucchamussa vilapinti, aññatra adhimānaṃ, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Parittā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā. Yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhūhi saddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pare tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesadhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañci kaṇikā sukhāvissabhāyī aññatra supinantasaṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthakāhaṃ vā vaṇṇikāhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa bhāramasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ duṭṭhullāhi vācāhi obhāseyya, yathātaṃ iva yuvatiṃ, methunūpasaṃhitāhi, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu otiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike atthakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etadaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ yāmādisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇadhammaṃ brahmacāriṃ etena dhammena paricareyāti, methunūpasaṃhitena, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, itthiyā vā purisamatiṃ purisassa vā itthīmatiṃ, cāyatane vā chāratane vā antamaso taṅkhaṇikāyapi, saṅghādiseso. Saññattikāya pana bhikkhunā kuṭiṃ kārayamānena assāmikaṃ attuddesaṃ pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ. Dīghaso 12 vidatthiyo sukkatā vidatthiyā trayaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya, tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu tasmiṃ parittamane saññattikā kuṭiṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ vā atikkāmeyya, saṅghādiseso. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ attuddesaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya, tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu tasmiṃ parittamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū vā anabhineyya vatthudesanāya, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhū lokato so āpattito amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, atheva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ paṭighāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu bhikkhū lokato so āpattito aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñcidesaṃ lesamattaṃ upādāya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, atheva nāma naṃ imamhā brahmacariyā cāveyanti, tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, kocideso lesamatto upādinnā, bhikkhu ca dosaṃ paṭighāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyyabbhedanassaṃvatthanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha tiṭṭheyya, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parakkāmibhedanassaṃvatthanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggayha aṭṭhāsi, sametāyasmā saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekudeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkammeyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvātatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvātatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Daseva kho pana bhikkhussa bhikkhū honti anavadakā vaggavādakā, eko vā dve vā tayo vā, te evaṃ vadeyyuṃ: Mā āyasmanto ekaṃ bhikkhuṃ kiñci āvajjitabbaṃ, ce so bhikkhu vanayyavādī, ce so bhikkhu amhākañce so bhikkhu chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ kamatīti. Te bhikkhū bhikkhūhi evamassu vacanīyā: Mā āyasmanto evaṃ āvajjatha, na ce so bhikkhu dhammavādī, na ce so bhikkhu vanayyavādī, mā āyasmantānaṃ kisaṃ kampeto rucitā, sametāyasmantānaṃ saṅghena, samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekudeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhikkhūhi vuccamānā tatheva pakkāmeyyuṃ, te bhikkhū bhikkhūhi yāvātatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya, yāvātatiyañca samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissajjeyyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyyuṃ, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva pabbajitiko hoti uddesa-pariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attano avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci āvajjatha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahaṃ āyasmantehi na kiñci vadāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, lokamatthāyasmanto mama bhojanāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ aṭṭhāsi, vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vadanti sahadhammena, evaṃ saṃvaḍḍhā hi tassa bhagavato parisā, yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññavodāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkammeyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvātatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvātatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kuladdusiko vā pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā dissanti ceva saññanti ca, kulāni ca thenatatthāni dissanti ceva saññanti ca, so bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladusiko pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva saññanti ca, kulāni cāyasmata tatthāni dissanti ceva saññanti ca, pakkamatthāyasmā imamhā āvāsā alanti idhāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya: Chandagāmino ca bhikkhū, dosagāmino ca bhikkhū, mohagāmino ca bhikkhū, bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpadye ekaccaṃ pabbājayanti, ekaccaṃ na pabbājayantīti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Mā āyasmā evaṃ āvajjā, na ca bhikkhū chandagāmino, na ca bhikkhū dosagāmino, na ca bhikkhū mohagāmino, na ca bhikkhū bhayagāmino. Āyasmā kho kuladusiko pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva saññanti ca, kulāni cāyasmata tatthāni dissanti ceva saññanti ca, pakkamatthāyasmā imamhā āvāsā alanti idhāvāsenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva pakkammeyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvātatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya, yāvātatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghādiseso. Parittā kho āyasmanto therassa saṅghādisesadammā navā patthanā paṭicca. Yāvātatiyattha yesaṃ bhikkhū aññataraṃ vā aññataraṃ vā ābhajitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena bhikkhunā adhamā parivatthabbaṃ, parivattaparivāsena bhikkhūnaṃ uttariṃ chārattaṃ bhikkhunā anatthayapaṭipajjitabbaṃ. Khemamānatho bhikkhuyā tasyā vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho. Tattha so bhikkhu ābhētabbo ekenapi cīvaraṇo vīsatigaṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ ābheyya. So ca bhikkhu anabhīto. Te ca bhikkhū kāreha ayaṃ tattha sāmīci. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evamettaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāraho pahicchane āsane alaṅkaraṇīye nisajjaṃ kappeyya dhammānaṃ saddheyo tissa upāsakā tissava dinnaṃ dhammānaṃ aññaparena vatteyya pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dinnaṃ dhammānaṃ aññaparena kāretabbo pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyo tissa upāsakā vatteyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana pahiccanaṃ āsanaṃ hoti nālaṅkaraṇīyaṃ, alaññako hoti mātugāmaṃ bhikkhuṃ āyāvacāyopāsakaṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mātugāmena saddhiṃ eko ekāraho nisajjaṃ kappeyya dhammānaṃ saddheyo tissa upāsakā tissava dvinnaṃ dhammānaṃ aññaparena vatteyya saṅghādisesena vā pācittiyena vā. Nisajjaṃ bhikkhu paṭijānamāno dvinnaṃ dhammānaṃ aññaparena kāretabbo saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddheyo tissa upāsakā vatteyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Parittā dvāyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evamettaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto tiṃsa asakyā pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Niṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhuno ubbhatasmiṃ dakkhiṇe dasahāparamānātirekacīvaraṃ dhāretabbaṃ taṃ atikkāmayato nasakkayaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhuno ubbhatasmiṃ dakkhiṇe ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena upavaseyya aññatra bhikkhusammatiyā nasakkayaṃ pācittiyaṃ. Niṭṭhitā cīvarasmiṃ bhikkhuno ubbhatasmiṃ dakkhiṇe bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā khippameva kāretabbaṃ. No cassa pāripūriyamā sapparamanthena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ, nassa pāripūriyā satiyā paccassāya, tato ce uttariṃ nikkhipeyya satiyāpi paccassāya nasakkayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā borāṇacīvaraṃ dhovāpeyya vā rajāpeyya vā ākopāpeyya vā nasakkayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthato cīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra pārivahakā nasakkayaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakaṃ gahapatiṃ vā gahapatāniṃ vā cīvaraṃ anuyyāpeyya aññatra samayā nasakkayaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā gahapatānī vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyya santaruttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato ce uttariṃ sādiyeyya nasakkayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatāniyā vā cīvaracetāpanaṃ upagataṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikalpaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādehīti, kalyāṇakkhaṃ yatthaṃ upādāya nasakkayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhinnaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanā upagatā honti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpannehi paccekacīvarāni cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikalpaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpannehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā acchādetha ubho vā santā ekenāti, kalyāṇakkhaṃ yatthaṃ upādāya nasakkayaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā duṭṭhena cīvaracetāpanaṃ paṭipanneyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā itthannāmaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vateyya, idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracetāpanaṃ ahākataṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti. Tena bhikkhunā so duṭṭho evamassa pacchānīyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāma, cīvarañca kho mayaṃ paṭiggaṇhāma kālena katiyanti. Sokhetu dosaṃ bhikkhuṃ. Evaṃ pattaya adhiṭṭhana matthu khoti veyyāvaccaṃ karoti. Civaradīkhena bhikkhave bhikkhuno veyyāvaccaṃ karoti sittabbo ārāmiko vā upāsako vā. Eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. Sokhetu dosaṃ veyyāvaccakkaraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ pattaya: Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakkaraṃ nidissi saññatto so mayā upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Civaradīkhena bhikkhave bhikkhuno veyyāvaccakkaro upasaṅkamitvā dvitakkhaddaṃ codetabbo sāretabbo atho mayā āvuso cīvarenāti. Dvitakkhaddaṃ codayamāno sārayamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iti ce taṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, catukkhaddhaṃ pañcakkhaddhaṃ cakkhadūparamaṃ tiṇhībhūtena uddisabhātabbaṃ. Catukkhaddhaṃ pañcakkhaddhaṃ cakkhadūparamaṃ tiṇhībhūto uddisabhittamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya. Iti ce taṃ kusalaṃ, no ce abhinipphādeyya, tato ce uttariṃ vāyamamāno taṃ cīvaraṃ abhinipphādeyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphādeyya, yadassa cīvaracetāpanaṃ āpataṃ tattha sāmaṃ vā gantabbaṃ dūto vā bāhetabbo. Yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhū uddissa cīvaracetāpanaṃ pahīnantattha, na taṃ tassa bhikkhuno kiñci attamanubhoti. Yuñjanthāyasmanto sakaṃ mā vo sakaṃ manasīti. Ayaṃ tattha sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sudaṭṭhālakkhānaṃ elakkhalomānaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamānena dve bhāgā sudaṭṭhālakkhānaṃ elakkhalomānaṃ ādattabbā. Tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ pacchāriyānaṃ. Anādacce bhikkhu dve bhāge sudaṭṭhālakkhānaṃ elakkhalomānaṃ tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ pacchāriyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbasāni dhāretabbaṃ odena ca channaṃ vasānaṃ. Taṃ santhataṃ visajjetvā vā avisajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya, aññatra bhikkhusammatiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasanthataṃ pana bhikkhunā kārayamānena porāṇasanthatassa sāmanthassu kathāpattattiṃ ādattabbā dukkaṇakaramāya. Anādacce bhikkhu porāṇasanthatassa sāmanthassu kathāpattattiṃ navaṃ nisīdanasanthataṃ kārāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhunā paneva addhānamaggapaṭipannassa elakkhalomānapaccayaṃ ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetuppāni paṭiggahetvā diyojanaparamaṃ sahatthā hāretabbāni asante hārake. Tato ce uttariṃ hāreyya asantepi hārake, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikā bhikkhuniyā elakhalomāni idho vā payavārajjā payavāvijjā bhāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jātarūparajataṃ uggaṇheyya vā uggaṇhāpeyya vā upanikkhittaṃ vā sādiyeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ rūpiyasaṃvohāraṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nānappakārakaṃ kāyavikāyaṃ samāpajjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Kosiyavaggo dutiyo. Dasāhaparamaṃ atirekapatto dhāretabbo, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ūnapañcabandhanena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ cetāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhuparisāya nissajjitabbo. Yo ca tassā bhikkhuparisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno padātabbo. Ayaṃ te bhikkhu patto yāva bhedanāya dhāretabboti. Ayaṃ tattha sāmīci. Yāni kho pana tāni gilānānaṃ bhikkhūnaṃ paṭinissayyāni yāni bhesajjāni seyyathīdaṃ: sabbi navanītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ, tāni paṭiggahetvā satthahāparamaṃ sannidhikārakaṃ parikiñcitabbāni, taṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Māso seso gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ. Aḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāsetabbaṃ. Orena ce māso seso gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, orenaḍḍhamāso seso gimhānanti katvā nivāseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anattamano acchindeyya vā acchindāpeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sutaṃ viññāpetvā dantavayyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātako gahapati vā gahapatānī vā dantavayyehi cīvaraṃ vāyāpeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavāriko dantavayye upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyatiyā, yatthañca karotha, vitthatthañca abbhitthañca suvitthañca suppavāyitthañca suvilekhitañca suvitthaccitthañca karotha, tatheva nāma mayampi āyasmantānaṃ kiñci matthaṃ anupaṭijjeyyāmāti. Evañca kiñci matthaṃ anupaṭijjeyya, antamaso piṇḍapāto, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasāha nakkhattaṃ kaṭṭhakate māsi puṇṇamaṃ bhikkhunā paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekamaññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakālasaṃyaṃ nikkhipitabbaṃ, tato ce uttariṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavasaṃ kho pana kaṭṭhakappaṃ yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasammatāni sappaṭibhayāni, tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamāno tiṇṇaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, Siyā katassa bhikkhuno koci deva paccayo tena cīvarena vippavāsāya kārata paramatthena bhikkhunā tena cīvarena vippavasitabbaṃ. Tato ce uttariṃ vippavaseyya aññatra bhikkhusamādayaṃ sariyaṃ pācittiyaṃ. Yo kātucānasaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ atha no pariṇāmeyya na sariyaṃ pācittiyaṃ. Atha paggo tattiyo paribhāgo āyasmanto tiṃsāna sariyā pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvāde pācittiyaṃ. Lomasavāde pācittiyaṃ. Bhikkhuuddesaniye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ bhaṇḍassa dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaritvanattarattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttari ca pañcavācāhi dhammaṃ deseyya aññatra viññunā purisaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttari manussādhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa duṭṭhullaṃ āpattiṃ upasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusamādiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhaviṃ khaṇeyya vā khaṇāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādapaggo paṭhamo. Bhūtagāmāpātapayāthāya pācittiyaṃ. Aññāvādake vihesake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khiyyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhisiṃ vā koṭhaṃ vā ajjhokāse santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anapucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddharāpeyya anapucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ bhikkhumanupagaccha seyyaṃ kappeyya yassa saṅkhāto pavissati so pakkamissatīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kupito anakkhamano saṅghikā vihāro nikkaḍḍheyya vā nikkaḍḍhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivehāsakatthāya āhaccappādakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhuno vihāraṃ dhārayamānena yāvadvārako sā akulaṭṭhāpanāya alokasantiparikammāya dvitticchādanassa pariyāyaṃ appaharitehi tena adhiṭṭhātabbaṃ. Tato ce uttariṃ appaharitehi tato adhiṭṭhāheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ dinnaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmapaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovapeyya pācittiyaṃ. Sammatopi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyo ovapeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovapeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilāno hoti bhikkhunī ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyo ovadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra parivāhakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ simbeyya vā simbāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃyuttāya ekatānamakaṃ paṭipajjeyya antamaso kāmantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo satthagamanīyo hoti maggo sā saṅghasammato sapaṭibhayo ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ saṃyuttāya ekaṃ navaṃ abhirūheyya uddhaṭāmaniṃ vā adhogāmaniṃ vā aññatra cariyantaraṇāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ bhikkhunīparibbājitaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjeyya aññatra pubbekihi samārambhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhiṃ eko ekā araho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādapaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko avasathapiṇḍo bhuñjitabbo tato ce uttariṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo addhānagamanasamayo navabhirūhanasamayo mahāsamayo samaṇabhattasamayo ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samayo gilānasamayo cīvaradānasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ pana puggalaṃ uppakattam pūvehi vā anantehi vā abhihaṭṭham pavāreyya ākaṅkhamānena bhikkhunā dvattipattapūrā paṭiggahetabbā tato ce uttariṃ paṭiggaheyya pācittiyaṃ. Dvattipattapūre paṭiggahetvā tato nīharitvā bhikkhūhi saddhiṃ saṃvibhajitabbaṃ ayaṃ tattha sāmīci. Yo pana bhikkhu bhūtāvī pavārito anantarittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtāviṃ pavāritaṃ anantarittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭṭham pavāreyya handa bhikkhu khāda vā bhuñja vāti jānaṃ āsaraṇāpekkho bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā Khāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyṃ, yo pana bhikkhu samiddhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khāteyya vā bhuñjeyya vā pācittiyṃ. Yāni kho pana tāni pamītabhojanāni seyyathīdaṃ sappināmāni: Telaṃ madhu pamītaṃ majjhamaṃ saṃkiraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni pamītabhojanāni agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjeyya pācittiyṃ. Yo pana bhikkhu adinnaṃ mukhadvāraṃ āhāraṃ āhāreyya aññatra udakadantabbo mā pācittiyṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu accelakassa vā paribbājakassa vā paribbājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya: Ehāvuso gāmaṃ vā nigamaṃ vā piṭṭhibhāya pavisissāmāti, tassa dāpetvā vā adāpetvā vā uyyojeyya. Gacchāvuso, na me tayā saddhiṃ gatāvā nisajjā vā phāsu hoti, ekaggassa me gatāvā nisajjā vā phāsu hotīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupakhajje nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ rahopappichane āsane nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekā raho nisajjaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantito sabbatto samāno saṅghaṃ bhikkhuṃ anāpucchā parepaṭṭhaṃ vā pacchāpaṭṭhaṃ vā kulesu cārikaṃ āpajjeyya aññatarasamiyā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samiyo cīvaradānasamiyo cīvarakārasamiyo ayaṃ tattha-samiko. Agilānena bhikkhunā cātumāsapaccayaṃ pavaraṇā saddetabbā aññatra punapavaraṇāya aññatra niccapavarāṇāya, tato ce uttariṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ujjutaṃ senaṃ dassanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ siyā ca tassa bhikkhuno kocideva paccayo senaṃ gamanāya, dvāra tatthatthaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttariṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvāra tatthatthaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno ujjutikaṃ vā balaggaṃ vā senavyūhaṃ vā aniccadassanaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Accelakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hasapamme pācittiyaṃ. Anādariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhiṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu agilāno visīvanāpeko jotiṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu orenaddhamāsaṃ nahāyeyya aññatra samiyā pācittiyaṃ. Tathāyaṃ samiyo. Tiamho māso seso gimhānaṃ divasānassa padhāmo māso acchete apahayyamāsā amuhāsamiyo parilohāsamiyo gilānasamiyo khammasamiyo addhānagamanasamiyo addhavaṇṇisamiyo ayaṃ tattha-samiko. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralabbhena tiṇṇaṃ dupānakaraṇānaṃ aññataraṃ dupānakaraṇaṃ ādatabbaṃ adinnaṃ vā kaddamaṃ vā kalāsamaṃ vā. Anāda ce bhikkhu tiṇṇaṃ dupānakaraṇānaṃ aññataraṃ dupānakaraṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa vā bhikkhuniyā vā sakkhamānāya vā sāmaṇerassa vā sāmaṇeriyā vā samaṃ cīvaraṃ vikappetvā addhacuttarakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ vā cīvaraṃ vā nisīdanaṃ vā suñcikāraṃ vā kāyakanṭānaṃ vā apanidheyya vā apanidhāpeyya vā antamaso hassāpekopi pācittiyaṃ. Surāpānavaggo chaṭṭho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sapāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ punakammāya ugghoyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa jānato ṭhānaṃ āpattiṃ paṭicchādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ ūnavīsativassaṃ puggalaṃ upasampādeyya, so ca puggalo anupasampanno, te ca bhikkhū gārayhā, idaṃ tasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ theyyasaddhena saddhiṃ saṃvatteyya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ saṃvatteyya ekaddhānamaggaṃ paṭipajjeyya antamaso gāmantarampi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ye me antarāyakadhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevatha nālaṃ antarāyāyāti. So bhikkhu bhikkhūhi evamassa paccanīyo: Mā āyasmā evaṃ āvacca, ma bhagavantaṃ apaccakkhi, na hi sādhu bhagavato apaggaṇhaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvuso antarāyakadhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevatho antarāyāyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhūhi vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yāvātatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvātatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ tathāvādena bhikkhunā akaṭānudhammena dandaṭṭhena paṭinissaṭṭhena saddhiṃ sambhuñjeyya vā saṃvaseyya vā sahāvāseyyaṃ uddiṭṭheyya pācittiyaṃ. Samuddesopi ce evaṃ vadeyya: Tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ājānāmi, yathā ye me antarāyakadhammā vuttā bhagavatā, te paṭisevatha nālaṃ antarāyāyāti. So samuddeso bhikkhūhi evamassa paccanīyo: Mā āvuso samuddesā evaṃ āvacca, ma bhagavantaṃ apaccakkhi, na hi sādhu bhagavato apaggaṇhaṃ, na hi bhagavā evaṃ vadeyya anekapariyāyena: Āvuso samuddesā antarāyakadhammā vuttā bhagavatā, alañca pana te paṭisevatho antarāyāyāti. Evañca so sambuddhe so bhikkhūhi muñcamāno tatheva pākaṃheyya, so sambuddhe so bhikkhūhi evamassa vacanīyo: Aṭṭhake āvuso sambuddhassa na ceva so bhagavā satthā āpattissetabbo, yampi ce maye sambuddhassa kalappanti bhikkhūhi saddhiṃ dvārattayarattaṃ sahaseyyaṃ, sāpi tenābhijālakālena nassāti. Yo pana bhikkhu jānatathānaṃ sikkhaṃ sambuddhessaṃ upalabbheyya vā apaṭṭhāpeyya vā sambhuñjeyya vā sahāvāseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Sattamānavako saddhammo. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno evaṃ vadeyya: Nāthavāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhissāmi, yāvanaññaṃ bhikkhuṃ bhiyyaṃ vinayaḍḍharaṃ paribhuccāmīti pācittiyaṃ. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhucchitabbaṃ paribaṇḍitabbaṃ. Ayaṃ tassānīti. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Kiṃ panimehi khuddānukhuddakehi sikkhāpadehi uddissamhi yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṅkattantīti, sikkhāpadavivaṇṇanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anuttamasaṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: Idāneva kho ahaṃ ājānāmi ayampi kirattamo saṭhāgato satthāpariyāpanno anuttamasaṃ uddesaṃ āgacchatīti. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū jāneyyuṃ nisinnapubbam iminā bhikkhunā dvittakatthaṃ pātimokkhe uddissamāne kho panāvādo bhiyyoti, na ca tassa bhikkhuno aññāṇakena mutti atthi, yañca tattha āpattiṃ āpanno tañca yathādhammo kāretabbo, uttariñca sammoho āropetabbo. Dasa te āvuso alābhā, dasa te dulladdhā, yaṃ tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tasmiṃ mohanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano pahāraṃ dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anattamano talasattikaṃ upīdeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anibhaṃseyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upādaheyya, idhassa muhuttampi abhāso pavassatīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ vaṇṇanajātānaṃ kalahajātānaṃ vivādāpannānaṃ upasatthiṃ tiṭṭheyya, yānīme kāmi santi taṃ sossāmīti, etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā paccakkiyānattammaṃ āpajjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ datvā upāyāsanā pakameyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghahīnena saṅghena cīvaraṃ datvā paccakkiyānattammaṃ āpajjeyya, yathāsanthutaṃ bhikkhu saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇomentīti, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ pariṇatthaṃ puggalassa pariṇāmeyya, pācittiyaṃ. Sahadhammikāvako aṭṭhammo. Yo pana bhikkhu rañño khattiyassa muddhābhisittassa anikkhantarājake aniyatarattanake pubbe appaṭisaṃvidito indakhīlaṃ atikkāmeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammattaṃ vā aññatra ajjhārāmā vā ajjhāvasathā vā uppanuheyya vā upanuhāpeyya vā, pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhuno ratanasammattaṃ vā ajjhārāme vā ajjhāvasathe vā uggahetvā vā upanuhāpetvā vā nikkhipitabbaṃ, yassa bhavissati so harassatīti, ayaṃ tassānīti. Yo pana bhikkhu saṅghaṃ bhikkhuṃ anāpucchāvikāle gāmaṃ paveseyya aññatra tathārūpā accāyikā karaṇīyā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aggimayaṃ vā dandamayaṃ vā visamayaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya, bhedanakamṃ, pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhuno mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kārayamānena aṭṭhaṅgulapādakaṃ kāretabbaṃ sukhataṅkaḷena aññatra heṭṭhimāya aṭṭhānīyā, taṃ atikkāma yato cetanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūloṇḍakaṃ kārāpeyya, uddālanakaṃ, pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikaṃ kāretabbaṃ, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso dveva rattiyo sugata rattiyā tarayanti aṭṭhaṃ dasā vadati, taṃ atikkāma yato cetanakaṃ, pācittiyaṃ. Kaṇḍukabhijātiṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso catasso rattiyo sugata rattiyā tarayaṃ dveva rattiyo, taṃ atikkāma yato cetanakaṃ, pācittiyaṃ. Vassikasāṭikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāretabbā, tatridaṃ pamāṇaṃ: dīghaso chā rattiyo sugata rattiyā tarayaṃ aṭṭhātheyya, taṃ atikkāma yato cetanakaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sugatacīvarapamāṇaṃ cīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā cetanakaṃ, pācittiyaṃ. Tatridaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ: dīghaso navā rattiyo sugata rattiyā tarayaṃ chā rattiyo, idaṃ sugatassa sugatacīvarapamāṇaṃ. Ratanavako navamo. Parittā dvāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evamettaṃ dhārayāmi. Ime kho pana āyasmanto cattāro bhadante saññāya dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aniññātikā bhikkhuniyā antaragharaṃ paribbhāya hatthato khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggaheyya vā ghāteyya vā bhuñjeyya vā, bhadante settabbaṃ tena bhikkhunā kareyyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjinnassa bhayaṃ bhadante saññaṃ taṃ paṭidesemīti. Bhikkhū pana puggalesu nimantitā bhuñjanti. Tatra kho bhikkhunī vosassamānā rūpākkhītā hoti, idha sūpaṃ detha, idha odanaṃ dethāti. Tehi bhikkhūhi sā bhikkhunī apasatthetabbā, apasakkattā va bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapice bhikkhunā na paṭibhāseyyathaṃ bhikkhuniṃ apasatthetuṃ, apasakkattā va bhikkhunī yāva bhikkhū bhuñjantīti, paṭidesettabbaṃ tehi bhikkhūhi kareyyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjimhā assa bhayaṃ bhadante saññaṃ taṃ paṭidesemāti. Yāni kho pana tāni sekkhasannaddhāni kulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sekkhasannaddhesu kulesu pubbe animantito agilāno khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggaheyya vā ghāteyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesettabbaṃ tena bhikkhunā kareyyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjinnassa bhayaṃ bhadante saññaṃ taṃ paṭidesemīti. Yāni kho pana tāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasannaddhāni sappaṭibhayāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe appaṭisaṃviditaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme sahatthā paṭiggaheyya vā agilāno ghāteyya vā bhuñjeyya vā, paṭidesettabbaṃ tena bhikkhunā kareyyaṃ āvuso dhammaṃ āpajjinnassa bhayaṃ bhadante saññaṃ taṃ paṭidesemīti. Vuṭṭhā kho āyasmanto cattāro bhadante saññāya dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sekhiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Dhārimaṅgalaṃ evasesāmīti sikkhā karaṇīyā. Dhārimaṅgalaṃ parūpissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaticchanno antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Suppaticchanno antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Okkhittacakkhu antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkhittakkāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokkhittakkāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naoccakkhikāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naoccakkhikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Aphassato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Aphassato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhāyapacchālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhāyapacchālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabahupacchālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nabahupacchālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsapacchālakaṃ antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nasīsapacchālakaṃ antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhambhāgato antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Nakhambhāgato antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokampitvito antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naokampitvito antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Naukuppiṭṭhāya antaraghare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā. Napallatthikāya antaraghare nisīdissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chabbīsatisarūpā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaṅgī piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatittikaṃ piṇḍapātaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkaccaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Pattasaṅgī piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sabbaṭṭhānaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Samasūpakaṃ piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na thuppatto omadditvā piṇḍapātaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā byañjanaṃ vā odanena bhante chādessāmi bhiyyokamyataṃ upādāyāti sikkhā karaṇīyā. Na sūpaṃ vā odanaṃ vā agilāno attano atthāya viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ujjhānasaṃnibhārasamphattaṃ olokessāmīti sikkhā karaṇīyā. Nātimahantaṃ kabaḷaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na anāhaṭe kabaḷe mukhadvāraṃ vīvarissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sakabaḷena mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na piṇḍukkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na kabaḷāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvakaṃ takkharakaṃ puññasāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthaññi dunnakaṃ puññasāmīti sikkhā karaṇīyā. Na cittavādakaṃ puññasāmīti sikkhā karaṇīyā. Na givhānikārakaṃ puññasāmīti sikkhā karaṇīyā. Na chabucabukārakaṃ puññasāmīti sikkhā karaṇīyā. Na surusurukārakaṃ puññasāmīti sikkhā karaṇīyā. Na hatthavilehakaṃ puññasāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pathavilehakaṃ puññasāmīti sikkhā karaṇīyā. Na oṭṭhavilehakaṃ puññasāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sāmisena hatthena paniyakārakaṃ bhattaṃ gahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sasitthakaṃ bhattaddhāvanānantaragāre cāpessāmīti sikkhā karaṇīyā. Samatiṃsa bhojanabhattaṃ saṃyuttā. Na chattabhāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na dantabhāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sattabhāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na āvudhabhāṇissa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na yānagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pallatthikāyānasiṇṇassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na vaṭṭhitthasissassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ogaṇḍhitthasissassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na ca mayaṃ nisīditvā āsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na nīcāsane nisīditvā uccāsane nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pahīto nisinnassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na uppathena gacchanto pathena gacchantassa agilānassa dhammaṃ desissāmīti sikkhā karaṇīyā. Soḷasa dhammadesanābhattaṃ saṃyuttā. Na pahīto agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na harite agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Na udake agilāno ucchāraṃ vā passāvaṃ vā kheḷaṃ vā karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Tayo pakiṇṇakā. Parittako āyasmanto sekhiyā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi. Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi. Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi. Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto sattā tikkharanāsamathā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Uppannuppannānaṃ ādhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya samudāvanayo dātabbo, sativanayo dātabbo, anuruhāvanayo dātabbo, tattiññatha karaṇaṃ, ye puryasika dasabbā puryasika tiṇṇo aṭṭharakoti. Parittako āyasmanto sattā tikkharanāsamathā dhammā. Tatthāyasmanti pucchāmi. Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi. Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi. Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Parittaṃ kho āyasmanto nidānaṃ parittā, cattāro pārājikā dhammā parittā, terasa saṅghādisesa dhammā parittā, dve aniyatā dhammā parittā, tiṃsa aññasañcakiyā pācittiyā dhammā parittā, dve muttipācittiyā dhammā parittā, cattāro pāpidesanīyā dhammā parittā, sekhiyā dhammā parittā, sattā tikkharanāsamathā dhammā. Ettakantassa bhagavato suttāgataṃ suttapariyāpannaṃ anvaddhammāsaṃ uddesaṃ āgacchati. Tattha sabbeheva samagehi sammodamānehi avivadamānehi sikkhitabbanti. Sādhu. Idaṃ kho tena bhagavatā arahatā sammāsambuddhena ovādapāṭimokkhaṃ-iddhikattāhi. Khanti paramaṃ tapo titikkhā, nibbānaṃ paramaṃ vadanti buddhā, na hi pabbajito parūpaghātī, samaṇo hoti paraṃ viheṭhayanto. Sabbapāpassa akaraṇaṃ, kusalassa-upasampadā, sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhāna sāsanaṃ. Anubhāvato anupaghāto, pāṭimokkhe ca saṃvaro, mattaññutā ca bhattasmiṃ, pantañca sayanāsanaṃ. Atikkhitte ca ayugo, etaṃ buddhāna sāsananti. กราบพร้อมกันครับ ครับ